Ya teman-teman, aku mau unboxing ini Bella Box. Temenin aku yuk untuk membuka ini. Kira-kira isinya apanya? Ada yang penasaran nggak? Yuk kita buka nih. Tuh, nih ya kita lihat. Wow, ini harus diairin dulu teman-teman. Nanti kita airin ya. Nih. Wow. Nih teman-teman, yang satu lagi apa ya? Kaca. Ih, bagus banget.